Съёмочни тоабанца тхо даьхкад Экажкъонгий-Юрта. Шоана цхьа дика кхалсаг йовзийта. Ший хана йоаккхийци, дукхача халонех чакхъяьнна, ца йохаш царна духьал отташ я из. Из я Къоастой Залина. ХӀанз укх шера дӀабахача бетта 18 шу даьннад со укх коа ена. Экажкъонгий-Юрта аьлар маьнги со сай маьре. Кхо дезалхо ва са, кхо кӀаьнк ва. Шоай хьай даьца масса дезалхо вар яхкараш? ХӀанз со эггара йоккхагӀа я тха цӀагӀара, ши кӀаьнк, ши йиӀиг да тхо. Шакъи йиӀиг маьре яхай, шакъи воша саг йоалаяь ва. Со сай цӀагӀара йоккхагӀа я. ТӀаккха нана всю жизнь, сона из дага мел йоагӀача хана школе хьехархо йолаш хиннай, хӀанз а йоккха хиле а, хӀаьта цу берашцара безам, чам царцара дӀа ца баларах, хӀанз а цу Ачалкхе коррекционни школе преподаватель йолаш цига болх беш я са нана. Ше хьона Яндаре Часыгова я, ЧӀаьснаькъан ба уж. Да, пожарный хьона, МЧС болх беш хиннав са нана, хӀанз а бакъдар аьлча пенсе ваха, цӀагӀа ва папа. Иштта. Мама, хьа нана хӀанз а болх беш я школе? Я, я. Стаж йоаккхий? Дер, аз-м оал цунга, са дас даже каст-каста футтареш хул, са нана цу школах хьона кирпишка йоалаш я, са нана балхара цӀагӀа Ӏоховргйолаш яц аьле. Сона из дага мел йоагӀача хана, со уже йоккха ма йий, со зӀамига йиӀиг йолча хана царна школе болх беш хьаенай. Аз хӀанз цунга, мама, дукха ха йий аз школе болх бе, аз аьлча, 17 шу даьлча хана цу школе болх беш хиннай со. Йоккха стаж я цун? Йоккха стаж я, да, почти хетарга 47, 48 лет стажа ма я. Дукха ха йий мама школе болх беш йола. Ший болх не сколько из, цун хӀанз из ахча бахьанца, дукха хьона цу берашца интерес я цун. ВаллахӀи, цхьаккха тайпара кхы бола болх вообще хьона хьатӀаэцац, цу берашца царна цу безам хилара, царца царна даийна хилара хуле иштта. ХӀанз из болх беш йолаш я школа, бакъдар аьлча, могаш доацаш бераш долаш я, бакъдар аьлча, аз, дебирт йоал са. Хала хьона, хала-м дац уж, хӀаьта могаш доацаш дола берашца индивидуальни хӀаране цхьа подход хила езаш ма дий уж. Цудухьа хьона царех къахеташ, царца царна из дукха цо. Къоастой Залина яьй 1980-гӀча шера Ставропольски крае Невинномысск яхача шахьаре. Дукха ха ялалехьа цар дезал цӀабоагӀа МагӀалбика районе, Дабюрт баха. 1987-гӀча шера юххьанца Залина деша йотт шоай юртарча номер 10 йолча школе. Из чакхъяккхарца деша отт ГӀалгӀай паччахьалкхен университете филологически факультете. ЗӀамига йолча хана денз лоархӀал лерхӀаш хиннай йиӀиг, бакъда даьна-нанна лайнад цогӀа хьехархо хилар. Иштта цхьан шера юртарча школе болх бу Залинас. ХӀаьта керда вахар доладарца бита безаш хул болх. Таханарча дийнахьа кхаь дезалхочун нана я Залина, царех цаӀ могашал ледар йолаш ва. 2010-гӀча шера дӀаяхьача «Семья года» яхача ерригроссийски конкурсе дакъа лаьцад Залинай дезало. Диъ шу хьалха «ЦӀен жӀарг» яха курсаш чакхйоах цо. Из дешар геттара накъадоал могаш доацача берага хьежача нанна. Ала деза, Залинай дукхагӀа йола ха заӀапа берашта юкъе дӀайодилга. Дале а, ший низ са ца кходеш, ший санна халонаш йолча ноаной оагӀув хьаллоац цо. Ди тӀехьа дешара керда оагӀонаш хьайийл Залинас шийна. Иштта хиджамагӀа йола курсаш чакхъяьхай. Карарча хана из яхаш я Экажкъонгий-Юрт. Со 22 шу даьлча енай маьре. 22 шу даьлча енай, ши шу гаргара ха сай маьрцӀашца яьккхай аз. Цул тӀехьагӀа сай бу яьнна хӀанз укх коа, со еча хӀанз укх коа ях со. Балха, бакъдар аьлча, яха хиннаяц со сай дешара, хьона дийша йоаллаш я хье ярах хьона, кхы хӀанз-хӀанз гӀоргма я, хӀанз-хӀанз гӀоргма я яхаш, иштта цӀагӀа ягӀай. ТӀаккха цул тӀехьагӀа из зӀамагӀа кӀаьнк ваьчул тӀехьагӀа, кхы иштта аьттув баьнна бац са балхех, постоянно больницашка дахьа ухаш, хӀана аьлча болх бе водаш волаш вола саг ший балхаца интерес йолаш иштта хила ма везий, тӀаккха тӀера волаш хилча, болх лораш раьза мича хул, массига хана со балха тӀа тӀера йолаш хилча. Иштта из бахьанца ях со цӀагӀа. Ну, цӀагӀа ягӀа аьнна, аз сай цӀагӀа ягӀар доадац. Цхьацца хӀаманца заниматься ду. ХӀанз со маьре ялехьа, как раз со дийша яьнна университет яьккха яьннача хана хьай, тхоай Ачалкхе сай мама йолча школе кӀезига цхьан шера иштта болх бир аз. Кхы уже кхийнцар са болх бе, сразу же хьона маьре яьнна иштта дисар со из. МаьрцӀашца, маьр-нана, хӀанз цо хьона да тӀа воацаш, бархӀ дезалхо кхеваьв цо, пхи воӀи кхо йоӀи да цун. Са сай цӀен-да. Са цӀен-да, по счёту кхоалагӀа ва са цӀен-да. Бакъдар аьлча, маьр-нана, са нанна нийсса хьона, дика саг хиннай, бакъдар аьлча, аз йоах, со цу коа еча хиннай ца йоах аз, хуле ца иштта маьр-нана ма йий аьнна, е хьона сона новкъа долаш, хьона сона вас хургйолаш хӀама аьнна, укх 18 шерагӀа мах миссел долаш да хӀама цунга ала йиш йолаш яц, иззал дика са маьр-нана. ХӀанз а даже са нана елхача хьона сона хӀама хилча, са нанна нийсса сона елх из, сона дика хетар хилча, цун нийсса хьона гӀаддехе соца кхесташ гӀолла, къахетаме я, дика я, бакъдар аьлча. Агиева я ший маьр-цӀи, не, даь-цӀи Агиева да, иштта аьлар ма йий из со сона. ХӀанз, бакъдар аьлча, иштта хакагдаь хьона могаш воацар, иштта ягӀаш я. ХӀаьта каст-каста оал аз, хьо соца хиннаш долаш дикал оал аз, сай, са дӀаенна йиг яц цун аьле оал аз. Ну, сона хетташ тайпара, са, бакъдар аьлча, вӀаштӀехьа далац, дийнахьа сарралца цӀен балха хул, тӀаккха сайран чувеча хьона, из йолча Ӏочуяха аьттув боацаш со юс, е постоянно в разъездах хул, то Москве хул со, Буро, Ставрополе, дукха ха йолча хана хьай цӀагӀа нийслуц со. Цудухьа хьона, соца йолча тайпара дикал дий со цунца яьккха йиг яц, бакъдар аьлча. Иззал дика. С возрастом мара мел из хьона хьахьехаш дар, из хьаэца вӀаштӀехьа мишта доал хьа, уже Ӏа спотыкаться деча хана дий, вот цу хана хьай дукхагӀа, ой, да, цу хана иштта ма аьннадарий, вот цу хана иштта хьахьа ийцанзар хьога аз, тахан иштта ког дӀакхийтта хургмича бар са аьле, хийла дукха моттигаш нийсъеннай сона. ХӀанз уже дий цхьа хӀамаш понимать деш, иштта из ду аз. Ну, кхы фу тхой хьона, са зӀамига йолча хана хьай, са нана цаӀ мара хиннаяц са наьна-наьна. ТӀаккха со яьчул тӀехьагӀа иштта кхоалагӀа шу долаш хиннай со, сай наьна-нана дӀаенна хиннай со, са нанас цхьаь йолаш дар. Цо лелаяьй со. Первый курс деша эттача хана университете как раз, са наьна-нана кӀалесаш цамогаш йолаш, иштта цунца кхийстар тхо больнице, иштта 18 шу даьннаяр со цу хана, са наьна-нана дӀаяьннача хана хьай. Иштта цунцара къаьстта кӀезига, кӀезига аьлча, чӀоагӀа стресс хиннай со цу хана хьай, из доккха халахетар хиннай, нана дӀаяьлча санна, из да, цу зӀамига йолча хана цо кхийя. Аз фу йоах, мудрость яхаш долаш да хӀама дий, боккхийча наьха шоай тайпара ма хулий, чӀоагӀа хьехар цар деш долаш да. Дукха хӀама йоах аз, Залина, хьал иштта, иштта де деза хьона, Залина, хьал иштта делахь, из мо хӀама хилча иштта ала деза хьона яхаш, из деш. Цу хана моттар со дунен тӀа са йоккха хургма я аьнна, хӀанз цо дувцаш дола хӀамаш сай накъадаргма дий аьнна, цу хана вала метта дац, фу де дувц хьога со кӀогӀо, из ва Даьла, со хана хьал къе гӀерт хьо ер аьле, чӀоагӀа из дора аз. Но хӀанз уже дукха хӀама накъадаьннад, бакъдар аьлча, дукха хӀама хьаийцад, маьре ялехь хьона, сай нанас сайна хьехар дар, сай наьна-нанас хьехар дар, егӀий да цар оза маьр-цӀешта юкъе, сай маьр-нанас, дукха хӀама хиннад. Ну, хӀаьта дий, Ӏа понимать де хьо мича хана волу, хьай уже цу хӀаман тӀа нийсволаш, тӀаккха мара сел кӀоарга кхетам хилац хьа цу хӀаман. Харцдар харцдаха, нийсдар нийсдаха. ХӀанз иштта могаш доаца берий ноаной да тхо тхоайла иштта вӀашагӀдетталуш, тӀаккха къамаьл дувцаш тхо дагӀаш хилча оал цар: «Ва Даьла, Залина, Ӏа цхьа боккхийча наьха оамал йоал хьога», аьле. Даьла, дӀаелу со, аз йоах, иштта сай наьна-нанас кхийна со, цо лелаяь со, оал, цудухьа из, ай, везан Даьла, оал, хьона из оамал мичай, оалаш дола дош хулий рес, цхьа боккхийча наьха дешаш юкъе лелаш, из хӀамаш аз дувцаш хилча, цецма валий со оаш. Не по годам къаьна хьо, аьле. Залина, е къамаьл дац, цо цунга хоатт аз, моллагӀа сай беш хӀама дӀаювча хана, хулий хӀанз кӀаьдале кулг долаш я со, дӀайийна хӀама хьалтӀайоал нашца, помидор яле, цунга хоатт, фу ду Ӏа аьле. Иштта, иштта из де деза хьона аьле, иштта ер тоха еза. ХӀанз зизаш да са цӀагӀара, из леладу укхо. Удобрени ер тоха еза хьона, ер тоха еза хьона аьле, цунга хоатт аз шийна. Дика саг я, вулкъ, Ӏа дӀааьнна вулкъ дергдолаш я, ше вулкъ дита-дите хьадар дергдолаш я. ХӀай, Даьллахьа хьай. ХӀанз сай давлени айялча хӀама дича, он хоатт аз, ма фу де деза, мичахьа. МоллагӀа народный леченеш хьех сона цо, подорожники, фу яхар ма яц. Даьла, йоагӀа, мах тоха а ма йоагӀа. Аз яхар, мичча хана кийча я-кх из, ший вулкъаш дитийта со йолча хьайоагӀа. Со йоагӀача хана енай ер, со маьре йоагӀача хана, цхьа дийнахьа даьхкад. Соца массахана вулкъ, Ӏа дӀаяьнна хӀама, шедар дитий, сона дар вулкъ деш хиннай Залина. Ӏа дӀа мел ха, лоалахошка аргда хьона, мичча, моллагӀа саг Ӏа дӀахаттача, вулкъ, Даьллахьа хьай, сога хаттача ма. Тхо хьа а деха, чай мала, и моттигаш ма яьй цо. Чай дий, хоза хӀама йий шийга, пирог хӀама ю ший, мерза хӀама ю чайца. ХӀама деха, тхо дагӀаш хилча боккъал чай молаш а. Доахан леладу, жа а леладу, массанахьа кхоам я из. ХӀанз цхьа етт мара бац, со цун мел тӀа кода. Берашца аз хӀанз са цхьа кӀаьнк мара вац, кхо кӀаьнк ма вий цун. Массанахьа кхой сога, Даьллахьа кхой. Хьинар долаш саг я, хьинар долаш. Даьллахьа, хӀанз вайнах оал ма оалий, хьинар долаш саг. Ӏа ца ховш, ший кӀаьдденна юха ца ховш лелаш. КӀаьдденна, Залина, Ӏа ле чӀоагӀа саг я хьона, оал аз, сам кӀаьда. Ай, дӀаяла кӀаьд, хӀаьта из-м ду аз оал, сай Ӏайваеш со-м оал, сай дӀалела Ӏомаеш со-м оал. Нокхарий ма леладой цар, дӀахо шоай ферма оал цар, доахан леладу, ферма йий цар шоай. Боккхагӏа ва кӀаьнкаг оал, вале хьалха доахан хьаьш хьо, иштта дӀа-хьа берза ба-кх цо уж. Ший-ший метте. Уж бераш. ХӀама хьаде Ӏомадаьд бераш. Де Ӏомабаьб. Цхьа харц ца бац царех цхьа кӀаьнк. Шоай нанас аьннар деш лелаш ба-кх уж. Залина хац сона массахана, со цар лоалахошца, хуле хӀанз шийга дар дала гӀерташ а, хӀанз хул ма хуле, хӀанз хьога доацаш хилча, ер иштта бе, ер иштта де, ер дӀаювргья, ер шийга лаьттар хьаяккхе хьалуц со хьона. Со йинча коа йинча хана, царна еш кхо кӀаьнк ва тха, 17 шу даьнна ва, 19 шу даьнна ва, тӀа зӀамагӀвар 9 шу даьнна ва са. ТӀа зӀамига волча хана царна иштта могаш воацаш, кхеставеш, шоана вайна хургма вий укх коа, иштта ва, ДЦП да тха диагноз. ХӀаьта из ма дий аьнна, аз къаставеш, наха юкъе ара ца воалийташ, никогда хиннадац, наоборот, хьона, хьо иштта вац хьона, хийла хьона цхьацца хӀама аьле, вай чу оттаяр, мама, иштта йоахар цар сога, иштта йоахар сога цар. Сайфулла оал аз, хьо могаш воацаш вац оал аз хьо. Просто обычно ба аьннад аз, хьо кӀезига необычно ва оал аз, хӀа. Кхы цхьа хӀама дац оалар аз. Цхьа нийса ва хьо аьннад аз. Просто хьа кулг иштта ба аьннад аз, иштта хьа бӀарг иштта ба оал аз, кӀезига успокоить яьле. ТӀаккха ший ваьгӀа, ший оал. Мама оал, цар мел, къамаьлаш сога мел дувцачарел хьакъ долаш ва со оал. Ший оал из аз дӀаала. Иштта из ду тӀаккха, цунца цхьана дукха йоха, больницашка иштта яккха езаш хул са, воккхагӀа шин кӀаьнка внимание кӀезига хьона, тӀехьашка яьннай са, школа, кхыдолча хӀамана хӀана аьлча. Да, могаш бараш аз оал, шо могаш ма дий оал аз, хала дале, из кӀаьнк хӀанз аз тахан иштта мел витачул тӀехьагӀа, вайна массане бала хургба цо оал аз. Кхы вала хӀама дий, ший шин кулгаца хьавар этта, зӀамига волча оал аз, шоана накъаваргва шоана из аьле. ТӀаккха боккхагӀа ба кӀаьнкашка, масех хана цхьацца хӀама дувцаш тхо дагӀаш хилча, Сайфулла воккха хинна, цох хьаким хинна, укхо шо балха оттаду оал аз. Шо хӀаьта иштта дешара тӀера дац шо. Тхо гӀо-м дац хьона цо оттаеш балха. Обидно хеташ хул хӀанз аз оалаш. КФХ я тха. ТӀаккха из КФХ грант ийца, Минсельхоза поддержка грант ийца, цо лаьтташ леладу, тӀаккха ший болхло ва цун цхьа ши, цхьа кхашта иштта лелаш по хозяйству лелаш. ТӀаккха цунца цхьана хьона, бераш хьона, да, хӀанз Ӏохайша дагӀа тхо, сайран тхо ужин деш хилча, да, Ӏордехьа саргӀаца цӀенда балха ма хулий кхайта. Да, чу вагӀе, тӀаккха кӀаьнкаш бераш, всё равно хьона ахар харцдаь долаш да хӀама даьга да оал аз. Нийсдаь дале, из харцдаь дале, дика даьчун поощрить ду оаха, харцдаьчун наказать ду оаха, иштта из да. ТӀаккха аз ях, е укхунна учительница жаловаться деш ях аз, ер хьона иштта ва ях аз, тӀаккха укхо иштта дика даьд ях аз, со дӀадувца йолаш. Ахара ях аз, фермераш мара хургбац сона ахара ях аз, ахара дешархо хургбац ях аз, сона эхь хет ях аз, даже учительница телефон хьатехача ях аз, иштта ду ахара, вешта ду ях. Интерес яц цар кхайнашца мара. Трактораш еза царна, да, комбайнаш еза царна, немкаш еза царна, царца мара интерес яц. ТӀаккха укхунах оал, масех хана ортопед хургва со йоах, сай мо когаш лечить де да аз йоах, бераш могаш доацаш да бераш. ТӀаккха укхунга мо али аз, хьо цаӀ мукъа дика болх ба аьннад аз, хьо из хургба аьннад аз, лор. А ераш бий аьннад аз, ераш фермераш хургба хьалха, кхайта лелаб ераш. ТӀаккха цхьан дийнахьа иштта дов деш Ӏохайша дагӀаш тхо, къамаьл даь йисте даьннача тӀехьа. Ер фермер хургва аьннад аз, ер тракторист хургва аьннад аз, Сайфулла аьннад аз, хьо лерттӀа аьннад аз, врач хургва аьннад аз, хьай нанна накъаваргва аьннад аз, из вож аьннад. Ма йоах, укхо ваьгӀа, ваьгӀа. Сарралца йоах, ортопед хинна йоах, сайран трактор хахкаварг мег. Со сий иштта. Аз хьадийша дий аз, абсолютно бала бац цу школаца цхьана. И кхы фу тхой хьона хади. Со зӀамига йолча хана сона деза долаш, деша эттаяц со цӀагӀарчар. Са чӀоагӀа медицински яккха безам бар. Ай, Залина, дезац из хьона, ва финяк да, ва миняк да, хӀанз хьо ара да эхта, хьо деша дешта. Са дийса, цунца, сона кӀал мел дусса долаш да, капец ди, кӀал гӀолдане через почту заказывать, брошюркаш ди, медицински еррига из уж заказывать, лечкъадеш, уж Ӏомадеш, иштта ягӀар со. ХӀанз маьре еннай со, цӀа хьона чӀоагӀа, цхьа чӀоагӀа тяжёлый случай тӀанийсъелар со, эпилепси долаш, могаш йоацаш йиӀиг, цун приступ хинна Ӏоежа из йиӀиг, цун малагӀа фу де да ца ховш, иштта нийсдалар тхо, ваза хинна воадаь, со ялмаца юси, мичча яха аш курсаш мехуг хьоаш, динеш дагадоацача хана аварин тӀанийслу хьо, е из мо случайн тӀанийслу, къамарг хьамеха бера тӀанийслу хьо. Даьллахьа, хӀа, аз хьожаргья хьона со цунга аьнна, Иштта объявлени елар аз тхоай йиӀигашка, иштта хой шоана яхаш, уж ма курсаш езаш. И как раз Красный Крест аьлар уж йоахаш из де. Яха-яха, договориться даь сай цӀен-даьга, иштта яхийта сога, сона чӀоагӀа деза из, духьал са да са цунца. Яха-яха, цу юкъе доал со из каьхат, уж яха-яха. Из дар аз. Бакъдар аьлча, из яхача цӀа шозза накъадаьннад сона. Цу мо случай тӀа нийсъеннай сона. Даже машина тӀатеха моттиге нийсъеннай сона. Из дийшар ди, цхьаккха моттиге ди, из даь дац из. ТӀаккха иштта хиджамаш еча хана хьай, наха чӀоагӀа хиджамаш еш накъа ма доалий из. Никогда платно мах бенна из хӀама даь дац аз. Но сай цӀен юкъе Даьла ший духьа, сай кӀаьнка тӀера цхьаннахьа дӀавига хиджам яь яц аз цунна, ийс ю аз хиджам. ЦӀен-даьна ю, даь цӀерчарна ю, маьр цӀерашта ю, берашта ю. Иштта йий только так дий из медицинский хӀама де сона. ХӀанз хозяйство лелаю са цӀен-дас. Первый ю цу цунца, хӀанз кхайтӀа цхьа хӀама даьд оал, хӀай дукха, тха а дайта хьай цани. Бераш и цу чу ховште дохад тхо. По хозяйству кӀаьдлац. Вообще кӀаьдлац со, наоборот, интерес я сона. ХӀа, са а лу аз цу хӀамаца, нукхарашца хьона, цӀен-дас хийла дов да сона чувенча тӀа, аз массанена цу нукхарашта юкъе ма ах аьле дий, хӀаьта ветта лачкъа-лачкъе, яхе-яхе, цу чу проверка йий, малагӀа накхара, малагӀа, хӀанз нукхарий цамогаш хул аьлча, царна фашкилгаш, хӀанз нукхарашта фашкилгаш латай аьлча, нах цецбоалабалац. Из Ӏомаде гӀерт со. До конца ди вот, любой хӀама ди, из ду аз, сайна интерес йолаш да хӀама, цун углубленно ди, цун хӀама сайна халци Ӏелац. ХӀа, ха гӀерт со. Иштта из ду, зизашца, хӀанз зизаш дийш, мел хӀама деза хой хьона царна ха ди, ва веза хинна ва, Даьла царна, чӀоагӀа еза царна, тля лац царна, мучнистая роса яхаш цхьа хӀама хиннад царна. Цхьаькха хьона, фу оал цунах, ржавчина яхаш лазар хиннад царна. Дукха хӀама хул царна. ХӀанз шатиха би укх коа мел долаш да хӀама Ӏодилладар са. ХӀанз ераш хӀанз хьаллаташ мара дац цунна. Иштта, да, хӀанз домашний зизаш дий, хӀанз латташ дийш, мел чӀоагӀа уход деза хой хьона царна. Дукха хӀама обрезка еш хул царна, лишний дар хьалдехка еш хул царна, динеш дагадоацаш дукха хӀама де дезаш хул. Но хӀаьта аз, Они очень ухоженные наши. Ай, хӀаьта яхаш, каждый раз дилла йилла езаш хул уж листокаш хьона. Хьона цу мо, я пульверизатор хьачуйе, уж юл хьона аз, коара зизаш дул аз. У меня интерес есть, из-за этого я не устаю. ВаллахӀи, кӀаьдлац. Наоборот, сакъердалуш из ду. Дукха да Залинех дувца дика хӀамаш, хьинар долаш, къахетаме саг я из. Ший нахаца леладеча гӀулакхех дувц шийна доастам хет цунна. ХӀаьта сона белгалде ловр Залина ерригроссийски заапхой берий дайноаной организаце чуйоагӀаш, дукхача ший мо цамогаш бераш долча наха накъайоалаш а хилар. Дукха низ боабеш хӀама да из. Каст-каста арахьа дарбан дага дезаш, молхаш язъе езаш, е дарбан эшаш бола кхоачам Ӏалашбеш, кхы а дукха да Залинас кхоачашдеш. Цу организаце кхыбола болхлошта нийсса заапхой берий бокъонаш лорае, цар хьал тоаде гӀерташ а дукха къахьег Залинас. Иштта белгалде деза цун новкъосталца заапе берий вахар дукхача даькъе аттача далар. Царна эшаш бола кхоачам Ӏалашбеш боккха болх дӀахьо «Ворде» яхача организаце. Цхьаккха нана ший могаш воацаш вола дезалхочоа ди, хала диагноз хьаоалача хана, цхьа саг тӀа ма хьажал, хала ди дар из, бакъдар аьлча, са кӀаьнк хьона, лозаваь ва са кӀаьнк, Ӏотеха лозаваь ва из. 10 ди больнице даьккха, чудаьккхача, через 2 месяца дӀадойлар тхона, тхона последствияш. ТӀаккха со Нальчике Ӏояха, сона МРТ яьккха тхо, цу кӀаьнка диагноз хьаэцача тӀехьа, хӀора хьона из аьнна саг ца лора из аьлча, вообще ди муха хилар сона чӀоагӀа. ТӀаккха ДЦП аьлча, хьалха хацар сона настолько, да, боккхий бараш байна бар сона ДЦП аьлча, и ма хала да царна из вож, тӀаккха хьа кӀаьнка из ДЦП да аьлча чӀоагӀа хала да из. ТӀаккха са оамал мишта я, любой хӀама, резко сога из хӀама хьааьларе, сразу же ди, сай дагахьа ди, Даьла цӀи йоаккх аз, веза хинна ва, низ бала сона цунна духьал аьнна аьле. Из Дала сона низ хьабалар цу дийнахьа денз, цхьан минута, цхьан секунда, рузкъа дар тха цӀагӀа хьаштденаш доа, сай низ бар цу кӀаьнка дӀатӀаухийташ, дӀатӀаухийташ, тхоашта могар даьд оаха. ХӀаьта со ювзачарна дукханена ха хов аз цу кӀаьнкаца фу леладу, малагӀа аз цунна деррига. Иштта из да, хӀаьта ди аз хӀанз мо бераш долаш ба, зӀамига бераш да, дукха могаш доацаш бераш, аз царга фу аргдар. В первую очередь ди, мала я нани, ший морально ди, ший подготовить де деза. Даьла хьай, мича беса из дале, Дала сона тахан хьаденнад из, дарба а хьона Дала хьалуш да. Просто вай бахьанаш мара дац. Аз цу кӀаьнка леладер бахьанаш мара дац, а дарба тхона Дала хьона хьалуш, иштта из да. Сакъердалуш дӀалел тхо. Аз-м чӀоагӀа сакъерда тхона царна, бакъдар аьлча. Аз аьннад, из кӀаьнк бахьан волаш аьннад аз, дукха нах бейза баьх аз, дукхача наха балаш, саготонаш, сона ховргдацар, нах чӀоагӀа дукха хьона яхаш, шиш бераш долаш, таронаш йоацаш, алелай дукха, дукха из да яхаш. ХӀанз семья года хьона, первый хьона, вайцига хьона, цаӀ-шиъ семья хьона, хьалхарча шерашка ма хиннабарий цига участвовать еш, конкурс йодача хана хьай. ТӀаккха сайта чу Ӏочуяьнна хьажар со. МалагӀа семьяш цига подходить ду, малагӀа фу дича, малагӀа тайпара каьхаташ цига чу деза, из деш. ТӀаккха со тахка йолаенначул тӀехьагӀа Минтруд аьлар, уж каьхаташ дӀачуийдер полностью, цига мел эшаш долаш дола хӀама. ТӀаккха цу сайташ мел йолаш я сайна скопировать даь, полностью документаш, хӀама, администрацера дӀайолаелар со, уж каьхаташ дӀачудала. ТӀаккха аз фу даьд, тхоай семейна подходить еш йолаш я критерий, из харжар аз. ХӀана аьлча многодетный хилча, вайцига хьона кхо бер доацаш атта многодетный семья мичай, значит, хьона многодетный яр аьнна, цу критерийна подходить дергдац со. Лучше сельская семья из дергда-кх аз. ХӀана аьлча сельская семья тха хилар, КФХ я, тӀаккха тхоай цӀагӀара хозяйство я, тӀаккха хьона царна юкъе входить еш, тӀаккха могаш доацаш бер да, иштта уж мо хӀамаш. Иштта из дир аз, цигача сельская семья из да аз аьнна, каьхаташ кийчдир аз. Укхаза вайцига региональни чакхъяьннай хьо аьнна, хоам бир сога. Цул тӀехьагӀа Москве Ӏояхийтаб аьнна, цу Москвечар иштта хержа. Иштта цу Москве хилар тхо бежа царна ваха, кхо ди даьккхар оаха цига. Мишта долаш да? Хади, хӀанз иштта дагӀаш хьона, иштта хете, именно хӀанз аз коа дӀадегӀа зизаш, чӀоагӀа дуненахьа доал дезаш зизаш да ераш. ХӀанз последний хьона Экажкъонгий-Юрта чӀоагӀа ша техар тхона. Лелай, дукха хӀама, огород, да, наӀар, беседка, чӀоагӀа техар. Цу хана е мел долаш дола хӀама Ӏошаьрде Ӏодилла да са, чӀоагӀа хоза ура этта. ХӀанз юха по-новому ура доагӀаш да ераш. Но е хӀама латаш йолаш я, е листокаш уже больной я. Духхьал ши дӀа, ераш човнаш хиннай иштта. Шин-кхаь тайпара молхаш техай хьона аз хана. Дукха доал деш латташ да. Но хӀаьта дий, хьона хеттача тайпара пока хьона хӀама меттадаьхка дац. Ай, ха ес. Ес, хӀа, хьахулаш, кӀезига ахарцани дӀаэхалуш, аз ях, цӀагӀара дарж даьлча хьона, яьннад аз хьаараяьле, ахарцани кӀезига хьона ахан кулг тохаш, из деш йоалаш хул со, метта ма доагӀа. Ераш деррига розаш да хьай? Да, да, хади, хӀаа. Разный тайпара да ераш, пока хӀанз хьахинна даьннадац, ер барбарис яхар, из ягӀар. Ер тоже хьона арахьа да, бӀайхача мехка доагӀаш да зиз да ер. ТӀаккха аз онна фу ду, Ӏай дӀачукхухь аз ер шийлача хана. Аьхки хьаарадоаккх. Малх хьакхийтта баларца, уж деррига зизаш хьалатте, зизаш хьалатт укхунна. Зиз массахана латаш да или ши определённый хана? БӀаьсти, фу из, юхь йилларий вайна малх. Цу малхо хьахулийта зизаш. ЧӀоагӀа хоза, интересно, хоза хьажоаш да, но ядовитый да яхар аз иштта бераш яхе ахтац укхунна. Из яхе хьона аз, из коа дӀадаккха безам боалаш яц из. Сай берашца аз яь уже беседа дӀахьокха безам бар са хьога. А массига хана хьай, со дӀа-хьа тӀехьа йоалаш хилча, беседка жо моттиги, зизаш дӀадийна моттиги чӀоагӀа хоза хеташ хул со. ТӀаккха Даьла хьай цхьан дийнахьа уйла еш ягӀай со, ва Даьла, малагӀча тайпара хьона кӀезига иштта салаӀа долаш, малагӀа моттиг ергьяр хьогӀ аз укх берашца аьнна. ТӀаккха аз ях сай цӀен-даьга, иштта ергьяр вай ях аз беседка. Ай, йоах, хӀанз цу гиша яц йоах, хӀанз кхайнашта, иштта са вӀашти да дац. Аз ях, добро, хьало ях аз, берашца хьаергьяр аз. Хьайзде тӀаккха йоах шоай-шоашта, хьайна вӀашти да, хьай хете хьае йоах. Но он не думал, аз иштта из дергда ма дий. Цигачара сай кӀаьнкашца дӀачалхади. ХӀаьта хьаяь хьона полноценно яцар, но хӀаьта. Ераш сох гурахьа йигӀай. ХӀанз дӀатӀахьажа зӀамига хете, хьажал, Хади. Ер яц персикаш я, Хади, хӀаа. Ер мо персикаш йохкар укхунна, хӀанз ша техача хана хьай, уж юхаяь дӀаялар. Е тент кагдаь тӀера дӀадахарагӀа, ераш кӀала яха, ераш йисай. Иштта дӀа дехьа Ӏажаш шин-кхаь тайпара Ӏажаш ба, кхораш ба, аз беседка яьчул тӀехьа дӀайийна я? Йийна, йийна. Вообще хӀама яцар. Ер аз укхаза яьча хана массанена оал: «Даьла, Залина, фу йоал хьо цига?» Аз аьннад: «Яь яьннача тӀа ховргда шоана», оал аз. ТӀаккха сайран чувеча цӀен-дас мо аьле: «Даьла, кхалсаг, Ӏале, уж бераш кхестадоа, хӀама хургдац хьа чӀоагӀа», аьле. «Ва Даьла, уж настроени йоха ца еш, тӀаккха йицал хьай со мо аьле, аз айса хьадергда аз», аьле. ХӀа, хӀа. ХӀанз хьаяьй аз. ХӀанз сайран чувера балхара обязательно укхаза Ӏохайша чай молаш хул. Аз аьннад: «Вал, иштта хоза хетий хьона?» аьннад аз, аз яь беседка. Аз укх чу фу ду хой хьона? Укх чу яй хьона тӀаоттабе яа хӀама еш, массадола хӀама да. ХӀанз тахан коптить аьнна дими оттабаьб аз укх чу. Фу ду Ӏа дими коптить деча хана, Залина, фу ду? Мариновать еш, мариновать ду аз, ер аз укх чу дӀачубиллалехьа, шин-кхаь дийнахьа ший духьал сок хьаяллалца, туххи, бурчи, укх димина хьехаш специально хьона приправа, из йохкачарга дӀааьлча-м хьаоал цар из. Из приправа кӀезига саьмарс яьккхе. Из дӀахьакха-хьакхе, хӀанз хьона гуш тайпара лачараш хьа а даьхе, плотно хьона бугаш Ӏочубеле, шин-кхаь дийнахьа цу чу боалийта аз тӀакӀал тӀабоаккхаш. Шин-кхаь дийнахьа цу чу бала-балийта, тӀаккха цул тӀехьагӀа хӀанз иштта хьалъайла, тӀаккха кӀалхара цӀи юзе аз, тов йий, хӀа, цу товна тӀа тов хьаяьккхача тӀехьагӀа, да тӀаьда хьона хьачи саьргаш дий, тӀаьда долаш. Уж кегди-кегди ӀотӀадахке, цу товна тӀа ӀотӀаухкаш. ТӀаккха цо тамица ца деш, е кӀур чу гӀолла хьаухаш, иштта из дой. Ух дар, хӀа, ух чу, юх, укхаза прямой бодар аз лакхера дӀакъовл, а коптильни бар гой хьона укхаза ирд доал, из аз хьабел. ТӀаккха из ше хьона цу чу поступать еш. Латта йиш йолаш я шун, ер болх бе йиш йолаш я, Е. Цу тӀа хьона юхь еш сай хӀама ӀотӀаотте, цу тӀа из ду аз одновременно ер хьона дими хьона коптить еш, ашланча. ХӀа, ераш хьона цӀагӀара дахчаш уже кхоачашденнача тӀехьа, ераш хьадоахаш хьона, ераш ийду сона цӀен-дас вахе. Фу да хой хьона, Хади, е дими боацаш дий, укх чу да, скумбрия яхаш чӀара ба вайна, копчёный чӀара, аха, хо хӀама дий. Вот из хьона мариновать дий, тоже хьона хьалъаьле, а из дича ший цӀаста мо цӀе укх тайпара хьона копчёный чӀара из ду аз берашта хьона безаш хилча. ЧӀоагӀа хоза хул. Кота мариновать яь, хьа. Любой бе башха дац. ХӀанз ер шашлык оадеш хилча, е аькха хьалъайте, тӀехьа ер ӀотӀайилле, иштта сай шампараш ӀотӀадахка шашлык хьаду аз цу тӀа. Лишний цхьанне тха дӀа-хьа яхаш, гӀо деррига укх пишка цани да са, хӀа. Аз аьннад, са мел долаш дола хӀама, аьннад аз, эггара сона бочар, аьннад аз, сай вошага эггара хьа пишка, аьннад аз, масса долаш дола хӀама унца сакъердалу са, аьнна. Сашка дими хьабаьб, Дала аьннадале. Иштта жура хьалтӀама из даьд аз, ег йолаш хьона, яйха хӀанз дӀатоссаргья аз вайна. Кийчбаьбар а баьбар? ХӀа, кийчбаь а оттабаьбар аз. Юхе хьа, уж хача Ӏотайсача? Хади, никогда хьалтӀама еха яц. ХӀанз со зӀамига йолча хана цани са нин-нанас дий, цо мишта юр хой хьона хьалтӀама. ХӀанз цхьаболчар кипяток ӀотӀаетте, дӀайихача хана тух Ӏочутассе ма из дой из? Дукхагӏчар. ХӀа, а са нин-нанас мишта юр хой хьона? Ше кхехкаш йолаш, е котам кхехкаш яле дила, е бежан дулх кхехкаш яле дила, из кодлигаца чачар хьаийце, цу журо Ӏочуйоссар цо. ДӀайха. Из кипяток йоттар цо? Йоттар, дила йоттар. ТӀаккха цун хьона уже тух тоха деза, цхьа хӀама тоха деза, цхьа мел чам болаш хоза хул ала, иштта Ӏоеш хилча. Юха, юха. Никогда еха яц. А е мел я котам, кӀоригаш? Хьай цӀагӀа яхай? Да, хӀара шера инкубатораш я са сай, ши инкубатор, цу инкубаторашца эйс хьайоахаш, цӀагӀара хьадаь фуаш дий, царех сай кӀоригаш хьайоахаш, иштта лелаяь аз. И укх шера чухь хьона, и 50 кӀориг эйс хьаийцар аз, сох дукха кӀоригаш ялар, укх юкъе мел волчун, тӀаккха иштта укх кхийтта хилара, са сай ераш дӀаяьлар ерригаш а. Иштта зӀамига кӀоригаш яр ераш, аз хьаийца хӀанз уже котамаш я. Йоккхани? Йоккхани, да. ХӀанз ахана фуаш де аьнна, цхьаццанахьа де йолаеннай ераш, уже бӀенаш кийчдеш я со. ТӀаккха сох ийцадар аз фуаш, уж котамаш дӀаяьларах хьона, дисац, обычно хьона, аз хӀанз иштта йолаш хьона, ераш дӀахьокха аьнна хьааденад аз. Да. Котамаш ма эц мо со. Е оцу дер, домашний котам, массе уже хӀама домашний еш баха хет сона сай дезало. Ераш дийх, хади, да, тикашка иштта дайна хургда хьона. Свежий доацаш фуаш нийслу-кх вайна вай ийдеш хилча. Даже тхай цӀагӀа хила хьона, бераш хьона, бенчара хьадеча свежий доацаш фуаш нийслу. Царна специально ийцад аз ераш, ераш хӀара бӀена цхьацца Ӏодул аз е фу. ТӀаккха бераш хьаэцаш хилча, е пластмассовый дар да, ший фу уж, котамаш ераш Ӏочукхухьа. ТӀаккха царна юкъе уже свежий доаца фу нийслуц. ХӀанз ераш как раз хӀанз ши кхаь дийнахьа Дала аьннадале, уж бӀенаш хьона чу Ӏочудилла, ераш цхьацца фу Ӏочудилла, сай бӀенаш кийчдергдолаш, из даьд-кх аз ахана. Ер массахана ба а дой, иштта фуаш Ӏа? Ераш хьалха вӀалла дий хайна дац сона ераш, хьалха даь дац аз ераш. ХӀанз цӀа шозза хьона да сай кӀоригашта прививкаш е аьнна, молхаш эцар иштта яха денги сона ераш. Ераш просто хьона аз яха цу латтача продавецка иштта фу деш да ераш яха, цу тамашийна сай хетан да. Иштта да аьнна, аз эйс дӀа а хаьтта, иштта ийцадар аз бакъдар аьлча, сай Инстаграм страничка чу дукханена хьекхадар аз ераш, дукханена бакъдар аьлча петий ийца хиннаб. И ераш аз дӀахьекхача, яха, чу мел дола фу да хьадаь, кхы эца доацаш биса хиннабар ераш фуаш. Цу хӀаман чӀоагӀа атта да ераш, ала яха аз, свежий дари доацари хоалу долаш дий, мала да, хӀа. Бераш хьона хьалмел венчо фуаш Ӏочу ма кхухьийта, а свежий дар доацар мала да хов. Зарина, тӀаккха цӀагӀара домашний шур, кӀолд, тӀоа? Да, е, массе уже хӀама, домашний кӀолд, тӀоа, шур, нахча, эца езаш хиннаяц. Е Ставрополера ийца аз аьле ма аьларий хьога, етт ба чӀоагӀа хьона дикача порода, етта нийсбенна бакъдар аьлча, сагӀийна хул, тхоаш цӀагӀа хул. А ераш чу латташ я бычокаш я тха, укхаза оагӀора латтараш. ХӀанз кхы хьатӀаэца езаш я. Ну, ахар кхеш. Ийс яр тха ераш. ХӀанз иштта гӀурбашта, цу хьалхагӀа ехкай оахаш. ХӀанз цаӀ е зӀамагӀа долаш да, асигаш да тха. Ша техача хана хьай, кхоа мел йолаш йола хӀама еррига кагъя дӀаяхийтар са. ТӀаккха аз фу даьд, офа аьннад аз, хетарга аьннад аз, кӀезига укх шера чу салаӀаш фу дар хьогӀ аз ер зугӀ дац юш. Кхы сатем боацаш яха помидораш ийцай аз. ТӀаккха сона езаш йола сорт нарси дацар. Феникс яхаш, из дика хул са, Ӏанна е хул, хӀа, нет, нарсаш. ТӀаккха вожаш аз ца южитай, юха хьона шозлагӀа южараш. Е помидораш йисай, дӀахо мел йолаш йола. Йийний дар, хӀа, ераш юха дӀайийний. Полностью кагъя дӀаяьлар. Хох бар, укроп, петрушка, хӀама йисанзар. А е цемат йола моттиги, укх тӀа нокхарий лоаттаду оаха. Е нокхарий укхаза Ӏооттае, укх тӀа йоккха дахчан, да, кӀацхал гаьнаш я, цун саьргай арка юр сона укхо. Дехьа-сехьа иштта нарсаш Ӏою аз, цо укхаза арка йий, укх нокхараш цан, цу нарсашта, цу нокхараш опылять еш, из бахьанца, из бахьан чӀоагӀа хьона лораде, ой. Духхьал ший Ӏуйра нарс яккха со хьаеча, уж нарсаш зизаш хьалдиззе нокхарий далаш хулар са. ХӀанз дехьа-сехьа дац? ХӀа, да, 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 хӀа. А ер иштта Ӏоюзаш ши полоса бий, нарсаш дӀайийна бар са, бар, хӀа. А укх тӀехьашка редиски, петрушка, укроп, уж хӀама яр са, именно укх полоса тӀа. ДӀайийнар юха хьатӀаяьнна, шоллагӀа дӀадийна хьатӀаяьнна дац цу юха. ТӀаккха хӀаьта хӀара шера хьай дӀа ма ю, дӀаювш хургья ма яц? Да, ю. Даьла хьа хиннай-кх. ХӀанз нарс хиннай, хиннай-кх? ДӀаяла ведрами, ши ведар, кхо ведар нарс йоацаш ма дийнахьа цхьа наггахьа ди даьккха дац. Да, е ши полоса ма бац, цу нарсаш юр. Ведрами. Даьла хьай, тхо эггара хьалха хьадаьхкача хана дарий, хий дагӀацар тхона укхаза. ГӀучара хий хьакхухьаш сай берашца цани, зӀамига бар хьона уж. ЗӀамигца цар ведаргашца. Иштта хий Ӏодетташ, детташ хьона. Иштта лелаяьй, хӀанз-м хьона кранта хий хьадоагӀаш хьона, яхаш, хица, хӀа. Ер я тха пасека, цӀагӀара хьона, иштта бӀаьсти яхье хьона хьалдена тӀоагӀа ераш полностью дерригаш а. ХӀанз оагӀача дийнахьа кӀира цаӀ, шозза, хӀанз-м чаще ух ер укхаза хьал, мукъа йолча хана со а хьалйоагӀа укхунца цхьана. Заодно сайна Ӏомал лу со, хотя хьона дукха мел йолча хана раьза хилац со укхаза хьалкхувла, хӀаьта а хьона тӀехьатосале укхунца хьалъяй. Ӏомалу со сайна, чӀоагӀа сакъерд аз акхарца цхьана, укх нокхарашца цхьана. Даьллахьа, бубал беш бола нокхар моз я, матка, из пчелосемья оал цунах. Из малагӀа яр хов сона, малагӀча чу хьона цар хьона фу оал цунах, цар деррига замиги долаш хьона, кӀезига хьона рама хьахьокхаш хилча бӀаргагургьяр хьона из, из малагӀча чу фу Ӏодиллад хов сона. Иштта потихоньку хьона моз малагӀча чу уже, моз-м иштта ма хой малагӀча чу уллаш да. Хьажал, ер бий, любой да цхьа каьхат да, желательно, фу чу доадаш да каьхат дий, из кагди укх чу Ӏочутассе, укхунна цӀи хьаювз, е укх кӀуро кӀезига отпугивать ду ераш. Гой хьона? Хьажал, аз ер кӀур дӀа масса тохача хана хьай, уже ӀокӀалдаха гӀерташ хул. ТӀаккха цул тӀехьагӀа дымарик оал йоах укхунна. Иштта майра хьона хьаэца йиш йолаш хул ер, хӀа? Гой? Иштта. Хьажал. Зарина, мишта ю? Чам мишта бе? Да, первый хьона, эггара хьалха бадрал чу моллагӀча сага хеташ санна, унзара хетар сона сайна ераш. ТӀаккха укхунца цхьана хьона кӀезига хьахьакхашта йоаллаш, укхунца юхе ухаш, цаӀ-шозза царгаш техай сона акхар чӀоагӀа тохаш, цо аллерги хулаш я со. Ну, хӀаьта лоралу со акхарех. Лоралуш тох аз акхарна тохаш дола кулг. Ну, сакъерда лу-кх со акхарца цхьана, сона-м хац из. Вот, да, матка яхаш акхар аьл оал гӀалгӀай меттала. Аьл, а вешта гӀазкхий меттала матка оал акхар. Королева йоах из. Из лохаш цу хана хьай, из лохаш, лохаш, укхунца цхьана яллай со, итоге сона корадаьр из. Царца цхьана иштта из дар-кх аз, гой, хьал укх чу хӀанз фу тесса хьона. Из да. Хьал фу тесса. Хьажал, Хади. Гой хьона. Хьал уж кӀай хӀамилгаш бӀаргагой? Да. Уж ер тесса фу да хьона из. Царех нокхар моз хьахулге потихоньку хургда дер, хьа гой? КӀай мел деш. Эггара хьа зӀамига долаш фуъилгаш Ӏочутох, царех хьона нанилгаш мо кӀай уж хьахул. Хьа гой хьона уже Ӏочутохкаш. Ер гой хьона дӀакъайла уже запечатать даьд оал царех. Иштта, хӀа, запечатать даьд. Пока укх шера хьона вайна чӀоагӀа догӀаш ма дий, Хади. Уж догӀаш делхара, моц хьона, Ӏояха хьона, пока даьккха дац цӀагӀара. Кас-кас йоагӀа хьай цӀендаь цал? Даьллахьа, со цу каждый день хьалкхувлар укхаза-м хургьяр со вӀалла чу ца йодаш. ХӀаьта хьона дукха мел йолча хана ер ший кхаь долча хьалвоагӀар укхаза. Е вайна духьал уллаш йола хьажкӀаш цо дӀайийна. ТӀаккха ер цига хьалвеча, ший хьажкӀашка хьажа веча хьона, хьатӀаве иштта хьеша, тӀаккха кхы дукха тхо кхувлара тӀера хилац ер. Аз хӀаьта со-м тӀехьара ял цӀона. Лачкъий, чухай, бахьан даьккхе хьал ма йоагӀа со укхаза. Беш лелайой, доаханга жега хьожий, нокхарий леладе, цул совгӀа цӀагӀа ноанал, дезал доаладе, из деррига кхоачашде кайоал Залинай. Ший наьнага хьож, маьр-наьна дог хьоста, ший дезалга хьож, цӀен юкъе барт лоаттабу. Деррига гӀалгӀай кхалсага сий лакхдеш дола хьашташ Залинай вӀаштӀехьа доал. ХӀанз санна юхь елен, наха накъайоалаш, хоза беркате хьай дезалца вахар хилда хьа.